Kyai Haji Musleh Adenan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah Palakpak Pamekasan. Dâ' salèrèpon jhughân sotti tor kasokan kaangghuy notop acara ka'dinto. Bâkto abdhina ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong salèrana sè molja Kiai Muallim Saleh, Kiai Haji Aminullah Saleh, Kiai Syuja'i, wa man ma'ahum minal ulama, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghi jhughân tuan rumah sakaluwarga sè kalerressan sèyang arè samangkèn mabâdâ acara haul sekaligus ulang tahun kedua, ulang tahun kedua dari Nanda Unaisa Ania Silma. Panjang. Kèng tapè èsingkat dhâddhi Ais. Moghâ dhâddhi na' poto sè salehah. Yang terhormat segenap rekan-rekan. Ta' rajâ ombo', bhunten. Rekan-rekan dari Padigè nèka. Èngghi jam'iyah shalawat sè ampon lastarè maos shalawat malar moghâ tamba barokah. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Ulang tahun, iyâ, ulang tahun, tahni'ah. Kènto mènabi dâlem aghâma sè format ulang tahun nèka tadâ'. Kèng ghun mon mensyukuri bahwa ana' ka'dinto ghi' èparèngè lanjhâng omor, bâdâ. Obâ sanèka bhâi. Gitu. La kadhung menyebar ampon mangkèn. Pas sareng Habib Syekh pas èberri' mangkèn ka'dinto para rabu, sèttong syair, si Habib Syekh dhibi' sè aghâbâyâ. Mabruk alfa mabruk. Sanèka kan. Dhâddhi, alaika mabruk. Kan sanèka ghi. Ghi la kadhung bâdâ. Gitu, rè, Pak. Jhâ' makè para masyayikh mangkèn bâdâ ulang tahun lagi mangkèn. Habaib, enga' Habib Lutfi ri'-bâri', bâdâ peringatan ulang tahun jhughân è dâlemma. Dhâddhi, la rèpot, ghi, to, rèpot noro'è. Èngghi. Apa itu maksudnya ulang tahun? Èngghi ka'dinto nyokorè èpalanjhâng omor. Kita diberi titipan oleh Allah bahwa kita ka'dinto andi' na' poto karena ta' pang-ghâmpang ètètèpè na' poto. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, na' poto ka'dinto sèttong anugerah dhâri Allah. Karena bânnya' orèng andi' kalowarga abin-kabin ampon apolowan taon, tapè ta' èparèngè sareng Allah. Usaha ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', ta' èparèngè. Coma ka'dinto kaulâ bân ajunan ternyata èparèngè, tarètan tuan rumah mangkèn èparèngè, karena ghi' odi' sampè' 2 taon, pas èsokkorè. Maka ka'dinto, insyaallah, na' potona dhâddhi na' poto sè èsokkorè ka'dinto, insyaallah lanjhâng omor. Nèka salameddhân istilah. Nèka para rabu mon ta' niyat laèn, rogi, Bu. Berkat nèka berkat molod nèka. Berkat molod. Molod rajâ nèka. Nèka, molod rajâ nèka. Wah, tapè nèka niyat haul, oh, jân barokah. Jân barokah. Karena para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kodhu andi' usaha neng dâlem pèkkèran kadhi ponapa sè pagghuna terros asambhung abâ' nalèkana ghi' odi' terros asambhung dâ' ka bângaseppo sè ampon adhingghâl omor, karena tanpa mereka kita tidak akan bisa hidup sampai mangkèn. Ghento è kèyaè sè bâdâ ka'dinto. Sè kantos samangkèn sampè' èarghâi sareng masyarakat, èonjhâng sareng masyarakat, tamaso' sè neggu' mik. Panèka para rabu mon ollèna tapana dhibi' ta' bisa. Ta' bisa. Bânnè, bânnè, bânnè. Kèng mènabi ollèna tapana rèng seppo, èngghi. Karna orèng seppo ka'dinto mènabi alako kalakowan sè saleh, ka'dinto para rabu tello' jaminna. Tello' jaminna. Ponapa? È dâlem tafsir Ibnu Katsir, Al-Hafidz Ibnu Katsir adhâbu, nalèkana bâdâ ayat, "Wa kana abuhuma shaliha," kalimat shaliha ka'dinto pas ètafsirèn, "Fihi dalilun ala annar rajula shalih." Ala annar rajula shalih yuhfadhu fi dzurriyyatihi. Pertama, orèng lakè' sè saleh, eppa' sè saleh, rèng seppo sè bhâghus, jaminan sè pertama, yuhfadhu fi dzurriyyatihi. Na' potona èjâgâ bân Allah. Saleh. Muallim shaleh. Aminullah shaleh. Sè apidato musleh. Insyaallah, dhân ghulâ ma' pas sè pa' ongghu dhân nèka. Hah? Sè terrangaghi adalah orèng shaleh, insyaallah. Apa harus putra kiai? Bukan. Apa harus putra habaib? Belum tentu. Apa orèng tani juga bisa? Bisa. Kor sè penting dhâddhi orèng saleh. Al-qaim bi huquqillah wa huquqi ibadillah. Orèng sè ongghu-ongghu bhâghus ngastètè alaksana'aghi dâ' hak kawâjibhânna dâ' ka Allah bân dâ' kawâjibhânna dâ' kapadâ manossa. Dhâddhi para rabu ka Allah saè, ka manossana saè, nèka orèng shaleh. Ibadana sèpa', ka orèng sèpa'. Dhâddhi mon ghun ibadah malolo secara mahdhah sèpa', kèng ka orèng ta' sèpa', ta' shaleh, ta'? Ta' shaleh. Makè la nyama Muslim. Mangkana para rabu, orèng-orèng dhimèn ka'dinto nyarè cara kadhi ponapa sè orèngnga dhâddhi orèng shaleh. Lha nèka jaminan, Pak, ka bâbâ. Dhâddhi ana'na ta' osa atapa. Jhâ' sakèng program ka'issa para rabu aplikasi SHAREit. SHAREit. Mon lambâ' kan kona, Bluetooth. Lambâ' ro Bluetooth. Mangkèn nèka anyar, SHAREit. SHAREit. Ètèrè ongghu. Dhâddhi sè HP sè èpinda'a bâdâ program SHAREit, HP sè minda'a bâdâ program SHAREit, pas mènta para rabu ka'dinto, mènta kodhâna sret, pinda kabbhi, Pak. Merno-merno pinda kabbhi. Ta' osa ngobâ ghântong sèttong. Syar'i. Mangkana na' orèng-orèng kèyaè sè dhimèn-dhimèn, sè soleh-soleh, syar'i, Pak, sret. Yuhfadhu fi dzurriyyati. Èjâgâ bân Allah. Èjâgâ, èraksa bân Allah. Yâ, torè mangkèn atapa. Tapa mangkèn anu, tapaè na' potona panèka. Yâ, kabânnya'an panèka para rabu andi' na' poto tai-santai mangkèn. Ta' patè tapaè. Lampanca'an. Yâ, nèka sè musibah. Lampanca'an. Dhâddhi apa, yâ? Yâ, motemmo. Dhâddhi apa bhâi? Yâ, jhâ' rèng la motemmo, ghi' padâ bisa dhâddhi temmo labâb, temmo èrèng, temmo lawa. Pas dhâddhi korban malolo, ngènom malolo. Yâ, ènomèn. Mangkana panjhennengngan, anapa kalowarga Nabbhi Ibrahim nèka ma' èsebbhut, "Rahmatullahi alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, innahu hamidum majid." Tahlilan sè ghellâ'. Sè Syakir adhâbu, "Rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait." Ghulâ nyarè nèng tafsir ahlal bait. Sapa ahlul bait? Ternyata itu adalah keluarga Nabi Ibrahim. Jadi, rahmat Allah, barokahna Allah, samoghâ tèbâ ka sampèyan kabbhi, wahai ahlul bait. Ya ahlal bait. Sèra ahlul bait itu? Keluarga Nabi Ibrahim. Lah, keluarga Nabi Ibrahim nèka rata-rata dhâddhi nabi, ma'. Syar'i. Namanya syar'i. Dhâddhi nabi. Pottrana bâdâ sè anyama Nabi Ishak. Nabi Ishak andi' pottra asmana Nabi Yakub. Nabi Yakub andi' pottra asmana Nabi Yusuf. Coba, nabi. Jhâ' sakènga mangkèn, empat keturunan dhâddhi rèng wali. Malarat nèka, ghi. Mon dhâddhi kèyaè, bânnya'. Bânnya'. Abana wali, pottrana kèyaè, pottrana kèyaè, pottrana kèyaè, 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 bânnya'. Kèng abana wali, pottrana wali, kompoyya wali, piyo'na wali. Huh, malarat. Malarat, malarat. Mon sè sanèka, ta' wali, ta' wali, ta' wali, ta' wali, bânnya'. Bânnya'. Empèyan makè nyarèya, torè. Ta' osa anu, ta'. È kamma kè mon. Nèka kan ghulâ sè apidato, kan toros pan empèyan. Padâ nèka kabbhi nèka pon. Tolong. Malè jhâ' pon dân ghulâ para rabu mangkèn nèka ghulâ segghut apidato. Tètènè ghi, teliti ghi. Mon lècèk ghulâ tampèlèng. Kemmè ghulâ. Korbhân alèm. Bhârengngaghi nè, bhârengngaghi nè. Panèka nèka, pompong è kèyaè nèka bâdâ nèka. Seppo-seppo bâdâ ghi. Nèka bhârengngaghi. Rèksanè mèyang Kè Syakir, ghuru Kè Muallim, bâdâ-bâdâ kabbhi. Bâdâ-bâdâ. Mon bilân è taon 80-an. Bhârengngaghi nèka. È taon 80-an. Ta' osa ka 70, 70 ngadâ' ghâllu. Taon 80-an. Rèng wali nèka masyhur. Ghi' ta' sèdhâ, la ècap wali. Kan bânnya' ghi', ghi', lambâ' ghi'. Bânnya'. Ghi' ta' sèdhâ, la ècap wali. Conto, Kè As'ad, wah, wah, wali. Padahal ghi' bâdâ orèng. Kè Hasan Genggong, rowa wali. Padahal ghi' bâdâ orèng. Kè Hasyim Zaini Paiton, wali, padahal ghi' bâdâ orèng. Maghi Madhurâ sè panèka. Anu, wali. Aro wali, wali. Ma'siyaddhâ mastur. Dhâddhi walina masyhur, ma'siyaddhâ mastur. Ngètek lambâ'. Orèng alako ma'siyat ngètek-ngètek lambâ'. Bâdâ sè temmo yombut. Tak ngètek lambâ'. Ngètek lambâ'. Taon 2022, pergantian taon ka 2023, mangkèn nèka pon tabhâlik. Walina mastur, ma'siyatta masyhur. Torè, sèrè sè bângal mangkèn nodhu orèng jhâ' ghânèka wali, jhâ' tadâ'. Torè, torè. Sè bâdâ, guru wali, guru. Ajâ tadâ', adâ' sè bângal. Adâ' sè bângal. Torè, mèyan ghulâ nodhu wali ko'. Iyâ, Pak, wali murid. Wali murid, wali santri. Adâ' mangkèn, adâ' sè bângal mangkèn. Tèngghi. Adâ' sè bângal. Guru wali, guru. Bilâ sèdhâ, mangkèn guru dhâng-kadhâng bâdâ ècap, bâdâ temmo. Guru wali. Bilâ sèdhâ. Ta' bângal ngalambâ. Kèng mon ma'siyat mangkèn nè masyhur. Ta' nèng yombut jhâ' sèdhâ. È kamar èsyuting, Pak. Hah? Ghulâ lambâ' ta' patè èntè' ghâllu. Ghulâ lambâ' nèng maca hadis, "Hatta yu'linu biha," ghâruwa. "Ma dhaharat fihimul fahisyah." Sanèka ghâruwa. Èngghi. "Hatta yu'linu biha." Jadi, yu'linu biha. Dhâddhi mon alako zina sampè' mengumumkan jhâ' alako zina. Ghulâ bilang, "Masa alako zina èumummaghi?" Dâpa' la. Karè mèlè sampèyan videona sè enga' apa. Bânnya' pèlèyan. Share it, Pak. Share it. Ngelodor, mata ongghâ aèng tasè'. Waduh. Aèng tasè'en, wah, pegghel. Ghulâ pernah mangghi keterangan dâri Ka'ab Al-Ahbar. Sènèng, bâdâ sè ngoca', "Innama tuzalzalul ardu idza umila fiha bil ma'asi fatar'udu khaufan min rabbihim ayyattali'a 'alaihim." Apa katanya? "Khaufan minallahi azza wa jal wa tabaraka wa ta'ala ayyattali'a 'alaiha." Sanèka kalimat. "Innama tuzalzalul ardu idza umila fiha bil ma'asi fatar'udu khaufan minallahi azza wa jalla wa tabaraka wa ta'ala ayyattali'a 'alaiha." Bhumè nèka jhâ' èpon agoyang. Ngèrè wèring dulu, pon. 6 koma skala Richter, 7 koma skala Richter, aonjhân. Anapa ma' aonjhân? Karna ma'siyat sè bâdâ è attassa ghunong panèka la, sè bâdâ è attassa bhumè la bânnya'. Dhâddhi ghâlissa, fatar'udu, maka adherruk sè anyama bhumè, khaufan, karna tako', bâdâ sè ngangghuy kalimat faraqan, karna tako', minallahi azza wa jalla wa tabaraka wa ta'ala, tako' dâri Allah. Anapa? Tako' dâri ma? Ayyattali'a 'alaiha, paddhâng èoladhi sareng Allah ma'siyat sè èkalakonè bhumè, pokok atodus bhumè. Iyâ, jhâ' rèng bhumè panèka ta' andi' tanang. Kan mon sampèyan mon bâdâ kocèng maso' ka dâpor, ngakana jhuko' tasè', ghuru bi' sampèyan mah, "Hus, hus, hus, hus." Kan ngangghuy tanang sampèyan. "Huh, ah, cèng! Huh, huh." Ngangghuy sokona. Bhumè ta' andi' tanang, ta' andi' soko. Bâdâ orèng alako zina di attasna bhumè, iyâ pas èonjhân jârèya. Ta' andi' tanang, ta' andi' soko. Èonjhân mah, "Hus, hus, hus." Lho. Anapa? Tako' ka Allah, todus ka Allah. Bânnè sè alako ma'siyat sè todus, tapè bhumèna sè todus ka ajunanèpon Allah. Goyang domret mangkèn, Pak. Mangkèn nèka bânnè bhumè mangkèn panèka dâri sakèng cerremmeddhâ. Mangkèn nèka bânjir ma' pas rata. Molaè bâri' nèka bânjir rata. Sampang, Pamekasan, daerah utara, bânjir. Karampenang, bânjir. Bânjir. Mon Sampang lao', ta' la biyasa. Bânjir. Apa bânjir? Pamekasan daerah perkotaan, bânjir. Pangoca' sampèyan. Sè jhâ' ojhân malolo bân arè. Mon bilân makè samènggu ma' adâ' apa? Arèya. Ghuna bânta bânjir. Arè ghi' ta' banjir. Onèng, wè. Ngètèk. Nèka, para rabu. Todus ka Allah, todus. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka arè mangkèn torè pabânnya' tawassulan ka wali-wali sè ampon atèngghâl omor. Tawassul sampèyan. Pabânnya' maca shalawat. Mon terro ondhurâ panyakèt nèko, nyan ghulâ kèng mangkèn nè panyakèt, banjir, lèndhu. La pabânnya' maca shalawat. Dâ' polè, pon. Patoro shalawat nèko. 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. Èngghi torè. Yâ, buktèna napa? Lambâ' kan dhimèn Madinah nèka kan kennengnganna panyakèt. Kennengnganna panyakèt panas, demam. Rabu Kanjeng Nabi kan ondur panyakètta. Bahkan Madinah èbâdhâddhi tempat sè anyar, tapè ternyata melampaui ka sè ju-laju. Masjidil Haram mon abhâjâng 100.000. Mon è Masjidil Aqsa mon abhâjâng 500. Nè Masjid Nabawi, masjid nyar-anyar, 1.000. Gara-gara napa? Gara-gara Nabi Muhammad. "Wa sarat mahrusatan bil malaikah." Èjâgâ bân Allah. Èjâgâ bân Allah. Bân èberri' malaèkat-malaèkat sè bisa ajâgâ. Ajâgâ napa? Ajâgâ Madinah. Gara-gara Nabi Muhammad bâdâ ghânèka. Mangkana para ulama adhâbu, "Fa kaifa idza sakana qalbak?" Wah, kadhi ponapa mon Nabi Muhammad bâdâ neng dâlem atèna sampèyan? Coba. Bâdâ din-dâddin lèbât. Èsep, Pak. Mon pas Nabi Muhammad pas bâdâ neng atèna sampèyan kalabân lebur maos shalawat. Masyaallah. Kajâ aman, aman, makè bâdâ napa? Aman. Salamet. Salamet. Dâ' polè, pon, torè, pon, buru ka shalawat mangkèn. Duwâ' ghi, shalawat, istighfar, shalawat, istighfar, shalawat, istighfar. Empon, dhâddhi èlmo-èlmo sè bisa mangkettak orèng, dâ' iyâ, ambuwi la. Bhumè la ceremmet. Mompas. Ambuwi. Ambuwi, ambuwi. Ko' matora, ndello' remma orèng sè meddhong pas ngangsor, nyarè ngangsor laèn bhâi. Pon. Èngghi. Matora maca shalawat bhâi, pon, pabânnya', pon, pabânnya' istighfar, shalawat. Mon can ghulâ tegghu salamet nèka shalawat. Mon laèn kan tegghu sakèlang. Dhâddhi empèyan èpeddhong, karè sakèlang sè ta' ècapowa. Aro ta' salamet can ghulâ, padâ ngètèk polana ngabâs arè. Kèng mon tegghu salamet para rabu ghâdhuwânna shalawat panèka, saè sè meddhongnga ollè sakilo, sakilo ghi' bâdâ dâpa, la molè. La jârèya nyaman tegghu sakilo. Apa mon neng sakèlan? Nah, jhâ' neng sakèlan. Ta' rèng kodhu acarok, ghi. Jhâ' ghulâ lambâ' dhâddhi neng è pondhuk è Tanjung. Bâdâ kaamanan ijazah tegghu. La ro'-noro' ghulâ nè. Èberri' dhi tellor, èberri' mènnya', Allah la kopok, kan ta' patè kèdhing kopok ghulâ. Èngghi, kè sampè' mangkèn nè, deng, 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 acora ngènom jârèya, wuh, kasta sabulun polè. Tegghu ta' tegghu. Wah, bi' kèyaèna panèka èngala'aghi peddhâng, sapanèka èdhong-peddhong. Apo, makè la ta' loka. Ro-boro ta' kadhâri. Molè ghulâ tèdhung, ta' nyaman tèdhung. Ya Allah, ma' dâ' iyâ rèng tegghu can ghulâ. Wih, ongghuwân nèka. Èngghi, ghulâ ka Kè Poso nyamana, è Tanjung, è Paiton. Dhâddhi kaamanan soro ajâgâ ka ghânèka. Noro' ghulâ, mèkè mon noro' kè, èko ca'na kèra. Apa? Malè tegghu bân. Iki dâ' roma. Wah, ta' rapet jâ' èko. La mangkat ghulâ. Terro tegghu. Iki ta' tao jâ' mon neng masyarakat ta' bhuto tegghu, bhuto pèssè. Mangkat, ibu maca. Engko' ghi' enga' bâdâ duwâna sè cè' jelas sampè' mangkèn ghulâ hafal. Bis tegghu mèn lopot, lara katon, bâdâ rèyèn. Duh, ya Allah. Sanèka pèkkèr bi' ghulâ bis tegghu mèn lopot, lara katon, tarèng bismillah. Kèng, ya Allah. Ènom, ènom. Paèngallaghi peddhâng. Wuh, tebbhu. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Matè rè marèn lè cangkul. Alabân ta' alabân ta' bisa. Abo, arè mon èyambâ' rampok pèra' ghun pas melemmes kadhâ'. Abo samaput kèya cangkul. Mon paè kabânnya'è cocok, bâ, ta' èsabut ta' alpo' kèya. Makè ta' loko, ma' nyarè lako. Dhâddhi ghulâ ma' pas mèkkèr ghulâ. Kala ka sholawat kan. Mon orèng maca sholawat la èkaleburi Kanjeng Nabi, ta' ghi? Makè orèng ta' lalebur, dhi. Buh, ma' la pola. Meddhângnga buru. Jadi teguh salamet, ambuwi pon, Bu. Sampèyan sè anu, sè maca andhu' nèko. Kan bâdâ marè bhâjâng, rowa serop, rowa kosot sabhâjâng. Moso dâ' moso. Moso dâ' moso. Sèra mosona? Binèna. Bâlânjhâ, dâ' iyâ, ro. Maca sholawat bhâi. Maca sholawat bhâi. Iyâ, ro. Kaulâ yakin sampèyan mon lebur maca sholawat sampè' abu-nèbun, makè rèng nyèhèr burung, ra. Burung, burung. Mon Madinah bâdâna Nabbhi Muhammad panyakèt burung, ta' rèng makè sakabbhiyânna panyakèt kan burung. Èngghi napa bhunten? Sholawat bhâi, Pak. Ambu pon. Malaèkat Mungkar Nakir ta' tako' ka rèng tegghu, jâ'. Mes-mes. Dipupu jâ' la pon. Wah, malaèkat Mungkar Nakir, wah, enggak sè panèka. Mara, pakalowar tegghu sakèlan jârèya. Abo, ancor jâ' la pon. Kèng malaèkat Mungkar Nakir bhâkal nyorot ka orèng sè ahli sholawat. Nyorot, nyorot. Buwâ rè, jâ' la goyang rè. Nyorot. Ghulâ yakin demi Allah ka orèng ahli sholawat panèka makè malaèkat Mungkar Nakir. Nyorot. Nyorot. Ghulâ bângalla sompa. Nyorot. Ghuru ghulâ sè tegghu bi' ghulâ ta' lem ambu terros mangkèn. Ghulâ sè cè' yakinna. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi tallahi annal arda la tablihi. Ghuru sè tegghu bi' ghulâ. Bhumè, maaf, bhâdhân sè atèna bâdâ cinta ka Nabbhi Muhammad, orèng andi' cinta ka Nabbhi Muhammad, demi Allah, bhumè dâlem kobhurân, sè bâdâ è kobhur bhumè, ta' bângal maancor bhâdhân orèng panèka. Nyorot nè. Ayo, yâ. Maca sholawat bhâi la. Kambuwi. Napa polè mon èngkan tojjhât anu, pengamal sholawat nari, bân sholawat fatih. Ayo, pabânnya' sampèyan, pabânnya'. Sampèyan rèng-ngèrèng thariqat Tijani, malar moghâ maèlo barokah, Syekh Ahmad Tijani. Wuh, sampèyan. Wuh. Ayo, yâ. Ambuwi la anu, ro. Kaulâ, la bâdâ dâ' iyâ nèro lo kaulâ nèro ambu la. Tako' teppa' ka ulo. Teppa' ka olar dhâggi'ân. Ambu, ambu, pon ambu. Bâ'-abâ'ân panèka mangkèn pon la towa. La asar. La para' maghrib la. Ampon, maca sholawat istighfar, sholawat istighfar, sholawat istighfar, sholawat istighfar. La ghânèka polana. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Ghânèka pon. Allah ta' kèra memberikan adzab dâ' ka sèttong kaum selama bâ'na jârèya ghi' bâdâ, bâ'na Muhammad, bâ'na jârèya ghi' bâdâ neng jârèya Muhammad. Bân Allah ta' kèra aberri' adzab dâ' ka sakabbhiyânna kaum jârèya pokokna ghi' lebur maca istighfar. Sholawat, istighfar, sholawat, istighfar. "Wa anta fihim," ca'èpon Fudail bin Iyad, "wa anta fihim," nèka bânnè nalèkana Nabbhi Muhammad ghi' odi' malolo. Walaupun ampon wafat, selama kita masih peduli kepada Nabi Muhammad, nyambung bân Nabi Muhammad, ka'dinto para rabu ta' kèra èberri' adzab bân Allah. Pon. Selanjutnya, na' poto sè soleh, mana, rèng seppo sè soleh ka'dinto, na' potona napa sè bhâkal èparèngngaghiyâ? "Wa tashmulu barakatu ibadatihi lahum fid dunya wal akhirah bi syafa'atihi fihim." Ca'èpon, dâri orèng seppo sè soleh, dâri orèng seppo sè saè ka'dinto, barokah ibadana èsèlèn barokana ka na' potona nalèkana ghi' neng dhunnya bân sampè' ka akhèrat. Napa? Rejekkèna lancar. Ta' apa seppo. Kèng poko'a ghâghâ mon pas bângaseppona ka'ènto andi' kalakowan bhârâng sè èsaè toron ka na' potona, pas disambut bân na' potona, pas kalabân ngalakonè kalakowan sè èridhoi bân Allah, pas padâ atapa kèya. Yâ, jhân tèra' kabâdâ'ân. Jhân tèra'. Bu, lebur. Mangkana bu-ibu sè bâdâ è budi, sè akodhung-kodhung ghânèka. Empèyan pon sèpa' pon, nyosoè iyâ, ngemban iyâ, mandi'in, nyèlaèn, sèpa' empèyan pon. Tapè mangkèn ghun karè sè adu'a'aghiyâ sampèyan bân napaè na' poto. Ghulâ maca buku. Nèka tapè anu nèka, napa nyamana? Dhu, ka, majalah, majalah. Kèng ta' patè tebbel. Bâdâ orèng Jhâbâ Tengnga. Mènabi ta' kalèpè Sarang ngaran. Nèka andi' ana' bâbellu' binè'. Nèka ghânèka lambâ' terro mondhughâ, kèng ternyata aba ummina nèka ta' sobung omor kadâ'. Di-budina pas ta' tekka hajhât. Mèskèn. Lah, andi' ana' bellu' nèka pas ngoca', "Engko' la mèskèn, ta' andi' apa. Mayu, ka lakèna, mayu, tang ana' kita rè pamondhuk." "Iyâ, mayu." Nèng-onèng lakèna noro' matè kèya. Pagghun karè kadhibi', single parent. Istilah satèya'an rowa, lèbât bâdâ tren-ngetren sakonè'. Lè ta' ètemmo cè' budhuna rowa. Dhâddhi, single parent. Dhâddhi, kènto, anu, napa? Dhibi'ân. Pas ngoca' ka na'-ana', "Cong, dinah engko' makè budhu, Na'. Dinah ko' makè budhu, dâ' masalah. Kor bâ'na paalem, yâ. Bi' engko' èbiaya'ana ghâllu." Nèka biayaè di pertengahan biaya ka'dinto ternyata ghi' èberri' musibah bân Allah. Napa? Ècapo' kencing manis sara. Oros. Dhâddhi sè ngèrèm ka'dinto mara rabu ollè jhâng-ajhâng. Orèng mangoca', "Paambuwânan jârèya soro abhânto bâ'na jârèya." Kan mon tatangghâ kan biyasa kè nyombhâng ta' nyombhâng. Marosaka mon ghun sè bâdâ. Bhender, bhender, bhender. Marosaka ma' ambuwâ ghun sè bâdâ. Ambu. Kènè' sè rembu. Dâ' nèka. Dâ' bâcana embun. Ghulâ nèka bânnè kèng ta' endâ' ètolongè ana'. Kèng ana' ghulâ bânnè bâjâna nolongè ghulâ. Ana' ghulâ nèka mangkèn bâjâna sakola, bâjâna mondhuk, dhâddhi bi' ghulâ biaya'ana. Ternyata samangkèn nèng è majalah ghânèka, sè bellu' nèka dhâddhi kèyaè jâ-rajâ kabbhi, andi' pesantren kabbhi. Pas ka tatangghâna pas ngoca', "Ma' bisa, yu?" Dâ' iyâ. Sella dhâddhi pas ngoca', "Ma' bisa, yu?" Lambâ' nyoro ambu. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan jhâ' patè dhing-ngèdhingngaghi masyarakat. Bilân pamondhuk la pamondhuk pottrana. Pamondhuk jhâ' nèka pesantren malolo. Èngghi, è Lempereng, kèrèm maso'. Sè rajâ, Al-Amin, apa? Biayaè. Bâ' andi' ghulâ, duh, nah, yâ, mon cerrè'. Ta' andi' sampèyan. Embiyan nèka ta' langkong nyo'on sapora. Ghâruwa bânnè, maaf, saporana ghi. Nabi Muhammad sè adhâbu, sè acarèta tentang hadis qudsi, "Ana inda dhonni abdi bi," ghâruwa bânnè dhâbuna kèyaè. Ghâruwa dhâbuna Allah. Engko' aro'-toro'a ka tang sangka'na tang kabulâ. Mon sangkana tang kabulâ rè bhâghus, bherri'na sè bhâghus bi' ko'. Mon sangkana tang kabulâ rè bherri'na anu jhubâ', bherri'na sè jhubâ'. Pa', can embiyan ta' maso' akal. Allah nèko jhât la ta' maso' akal. Èakallaghi dâ' remma dhu jhâ' Allah nèka ghaib, maha sagalanya. Akal embiyan ghân ka'emma ghun. Nongngep embiyan mèkkèr Allah. Dhâddhi can embiyan, "Dhu, jhâ' engko' nga' rèya, orèng apa engko', orèng tamporak lènglèng. Rèng nong-na'nong to-kalèthak, engko' bânnè poton kèyaè, dhu masa' tang ana'." Lah, ghânèka Allah pas adhâbu, "Ta' kèra dhâddhi apa." Ghen. Mon orèng berangkat ka Mekkah, pas sampè' nètènè pesawat, ghulâ tanya ka embiyan, Panompang pesawat, ta' ghuru bâ' ngataowana ka pilot, ta', ka sè nyetir. Ta' onèng. Sip. Jelas berarti sampèyan. Makè ta' toman nompa', ta' tao. Mungkin gitu. Ngghi, wawan lagi, sè nompa', ghuru panompangnga ta' peddhâng ka supirra. Sanèka, nah. Kèng anapa orèng bilâ soro toju' bân pramugari? "Gate berapa, Pak?" "23B." "Gate berapa, Pak?" "23A." Sanèka. "Di sini, Pak, duduk di sini, Pak." Duduk, toju' sanèka. Enḍâ' la posang, wah. Tokang syuting posang. Mangko' malolo sè èpalakowa. Tokang syuting maèn HP molaè ghellâ'. Jhâ' padâ nyarè lakon nèka. Dhâddhi, di sana, di sana, di sana. Ghânèka. Tèngghi. Ma' pas, anu, sabuk pengaman dipakai karena pesawat mau take off. Makabbher sè. Wah, amun. Tuk, tuk, tuk. Pas mabbher. Ma' cè' tennang, adhu, jhâ' ta' tao ka supirra. Bhender. Empèyan ta' kennal ka supirra, ta' ngabâs ka supirra, tapè empèyan tennang, yakin jhâ' supir ghânèka bisa madâpa' ka tojjhuna empèyan. Betul? Empèyan abhâjâng bân arè. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Usolli fardhadh dhuhri arba'un lillah, lillah, lillah. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibat lillah. Empèyan padahal la kennal ka Allah. Dhu mon ta' kennal, dhu abhâjâng empèyan. Kennal ka Allah, jhâ' Allah nèka Pangèran empèyan. Empèyan kennal empèyan ka sifat-sifat Allah sè wujud qidam baqa, la tao empèyan. Mè' pas ta' yakin ka Allah, ma' pas ta' tennang ka jaminan Allah. Ma' ka pilot, ma' pas tennang. Èntorè bhender odi' nè. Jhâ', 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 jhâ'. Jhâ' di-ngodhi apa? Anèka tauhid nèka, tè. Kobâtèr. Biyasa. Jhâ' ghun kobâtèr. Kobâtèr biyasa. Kèng, tapè ghulâ mon sampèyan panèka mon ta' andi' kayakinan mantep, ho, dâ' kamma. Nabi Muhammad mèyos dâri Mekkah ka Madinah, nètènè kendaraan bânnè pesawat, bânnè napa, bânnè sepur, bânnè napa. Sambi alomampa, sambi bâng-tabâng moso. Anapa beliau nè ma' kowat? Karena kayakinanna mantep. Empèyan entar empèyan ka tentara di masa pendidikan, ghuru èocol, ta' kalangkong. Èocol ka alas, ghuru makè olar èkakan. Kaulâ andi' kanca pelatihna. Ma' èpakakan olar jârèya. Latihan, Mos, èko ka kaulâ. Tentara ta' mon bâ'en ma' kaè tatemmo bân berkat, èko. Apa rè mon pas bâdâ perrang rè, Mos, ta' jârèng ta' èberri' pèssè rè, Mos, èko. Ka kaulâ ngoca' Mos, la, Ka'. Ta' èberri' pèssè rè, Mos, èko. Ngakan rè mon pas bâdâ perrang mendadak padâ rè nyarè rotè, iyâ. Nyarè rojhâk jhâ' tadâ' mon neng anas. Neng, neng, Mos, èko, ka kaulâ. Arè darurat rè, mon ta' ngakan matè rè. Dhâddhi apa bhâi sè tatemmo? Tatemmo bân ajâm, ajâm, Mos. Tatemmo mon neng anas apa, dhi? Tatemmo bân olar, olar, èko. Iyâ, bân bânnè tentara, neng, neng, jâ' ro-noro, èko ka kaulâ. Jâ' engko' ghuna tanya, ko' bi' kaulâ. Aduh, ya Allah, jâ' kaulâ. Kan èngghi kan, mon tentara kan, èngghi. Kan ngèdhing kabhâr, misal. Èngghi, èngghi. Èbelli. Jârèya ghun mos ghun èberri' todi', can. Èberri' peddhing, pas èberri' bujâ èko ghun. Ghânèka, can, sangona. Ngakan apa mos èko? Mon ta' ngakan sè bâdâ, èko. Iyâ, èko, can. Iyâ, mon ta' anu matè. Darurat. Dikorjâ sampè' pakennyang, mon pakennyang kan tao. Sè pentèng ghâbây lampet, ta' èngghi. Ghâbây lampèn, dât, sè pentèng kèra. Pon, kaulâ ta' bânta nèka. Dhâddhi, kenapa mereka bisa, para tentara itu hidup di hutan? Karena punya keyakinan, gitu loh. Masa kaulâ bân sampèyan ka ana' nèka ta' neng hutan, ta' neng kamma? Masa ta' andi' keyakinan? Kaulâ lambâ' sè cè' mellassa bân Ki Suyuti, sareng Ki Suyuti, Ki Suyuti Muhtar, Palakpak. Ghi' neng, ghi' partama kaulâ ta' andi' napa sangalè mellas, cè' mellas. Ca'èpon kèyaè, "Ah, ngèng bâ'na nakal dong, èko. Jhâ' ya' bânnya' maronggi, juwâl maronggi rè. Entar ka pasar." Jhâ' rèng nakal sè alakowa. Tuh, mon kalakowan bânnya', sè bânnya' nèka kalakowan bânnya'. Kèng anapa ma' ta' alako? Sèttong, gengsi. Abâ' la sarjana, masa' pahala andu'na? Kan sedikit, kan? Abâ' sarjana, masa' pahala andu'na? Padahal sarjana nèka nyarè èlmo bânnè nyarè alako. Sè bhâghus ponapa? Bilâ dhâddhi sarjana menciptakan lapangan kerja yang baru, begitu. Jelas, ya? Èngghi. Pangoca', san la bâdâ sarjana-sarjana neng kampus pangoca', "Wa', calon pengangguran baru itu." Wes, kellar pamarènta sè nyadhiyâ'aghiyâ lapangan kerja ka, jhâ' rèng kampus jhân bânnya' mangkèn. Pelengngen mangkèn pamarèntana. Oh, yakin. Yakin. Ghulâ sampè' samangkèn nèka. Ajhâlâni nèka ghulâ kadhâng, ma' bisa, ta'? Ma' bisa. Adhâ'ârin santrè compo' sè bânnya'an 700 rowa. Adhâ'âr du kalè. Mangkèn na'-kana' la bâdâ ngakan tello kalè, pon. Lapar can lem-malem la maso' ka dâpor. Jhâ' bânnè santrè sakonè', santrè 700, kan berarti saarè samalem berarti kan 1400. Bâkal bânnya'an bân rèya. Nèka bârâmpa onjhângan? Pas dâpa' 700, jhâ' enten. Ta' dâpa'. Apa bânnya'an bân nèka, ghi? Sè ngrumbun bân arè, ghi. Kalè duwâ'. Tètanè. Enjâ' la tao dhibi' pangakan santrè. Kok centong nyellet. Yâ, jhâ' lapar, ghi. Ka'issa' ghi' ngapallaghi kitab, ngapallaghi Qur'an apa? Lapar ngaka. Jhâ' sampè' mangkèn nèko can, lè dinna, can. Padahal mon èkèr-pèkkèr, mon èkèr-pèkkèr, ngambuwâghiyâ dâri panggung ka panggung rèya. Oh, iyâ, mon bânnya' malolo. Kan ta' anu, kan, ya? Ta' apa? Ta' signifikan, ya. Kèng ollè ka'emma. Lha, ghânèka ghulâ. Nèka, nèka, ollè ka'emma. Lha, nèka Allah. Dhâddhi, Nabi Muhammad sè adhâbu, "Bal yazdad," sè sadhâjâ, "Bal yazdad," "Bal yazdad." Ghuru ghulâ ta' pidato malolo mangkèn, abuktèyaghi ongghuwân ongghu. Atamba, atamba, atamba. "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Arta nèka mon èbâghi bânnè jhân korang, jhân atamba, jhân atamba, jhân atamba. Sènè. Masa' atamba, Kè Musleh? Iyâ, dâ' iyâ, ro. Èberri' cokop, dâ' iyâ. Dhâddhi, mon empèyan amaèna tong-bitongan, nèka mon pangaluwaran sabulân bâjâna mon, maaf, maaf, pèrèng 700 per orèng sekian, arè berarti kabhutowanna sekian, ompama. Mon paèbitong, yâ tè-matè dâri bitongan jârèya. Mangkana mon asadhâka, jhâ' patè ngangghuyan matematika nèng SD, SMP, ghuru. Jhân cerrè' nè. Yo, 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 yo. Udah, Bu, Bu. Empèyan jâwâb ghi, Bu, ghi. Empèyan neng-neng, Pak, neng-neng. Kok kita tanya lagi, dok, kabbhi. Mara neng-neng. Ini ghi, Bu. Yo, yo, jâwâb ghi, Bu, ghi. Bâ' bhendherra, Bu, mangkèn sè èpakalowar sampèyan, pangaluwaran sampèyan è dhâlem sabulân bânnya'an pangaluwarna tèmbhâng pamaso'na. Bhendher napa bhunten? Wah, ranyè. Lah, pertanyaanna, apa cokop? Lah, ya, jadi. Jelas. Rèng matè bânnya', bherrâs ètèngtèng. Bhender? Pas bâdâ rèng kabinan, anu, abubu rè kan. Bâdâ nga' nèka, nga' nèka. Nèka bânnya' nèka. Pamaso'na ghi' ghun ghânèka, pon. Kèng ma' cokop. Lah ghânèka. Ètabâng dâri matematika SD, ya. Jhâu neng setris. Setris, Pak. Pas ta' ambu mbiyan ka bârâ' ka tèmor sè neggu' kalkulator. Setris mbiyan. Setris mbiyan ghulâ san pon maca, anu, biografi para masyayikh, Sidogiri kamma, ghuru. Rata-rata jhât beliau-beliau nèka teppa' ka kèyaè kantong bolong. Kantong bolong. Dhâddhi essa'an ghubur to' kakabbhi. Mamaso' èbâghi, mamaso' èbâghi, mamaso' èbâghi. Mon nèng bâ'-abâ'ân kan èjhâi. Dhâddhi pamaso' jhâi', wah. È bâbâ tako' anu budhul jhâi', di atas jhâi' kèya, wah. Dâ' ta' kalowar sakalè jâ, wah. Makè nèn-binè'an, wah, ètalè'è dâri obu' tako' èsembi pok-kopok ro, yâ. Waduh, Nabi Muhammad jhât sanèka, jhât. Napa? Kantong bondong. Andi' obâng bâgi kabbhi, Pak. Burto' nèka. Mon bâ'-abâ'ân kan jhâi' bânnè burto'. Bang, ollè Kè Muslim, ma' ta' ollè jhâ' pèssèna empèyan. Sè pentèng majâr zakat empèyan. Empèyan zakadhâ bâjâr, parkara empèyan cerrè' ta' adâ' ta' dhusa. San sapa dhusa? Kèng ghun sangona empèyan ka akhèrat sè korang. Ngambuwâghiyâ bhâjâng ghuru sè ta' patè khoso' rowa. Ngambuwâghi powasa ghuru jhâ' mata pagghun la bâs-bâs ma'siyat rowa. Bhender. Ngambuwâghi kaulâ bân sampèyan sè rit-wiridan sè ta' patè asambhung rowa. Tapè mon sadhâka langsung ètarèma, empèyan langsung ètarèma mon sadhâka. Èngghi. Mon ghun èsebbhut bân empèyan sadhâka, pagghun ètarèma, sè ta' ètarèma mon èocèng, wa. Mon ghun èsebbhut ta' masalah, kèng mon èocèng bermasalah. Napa èocèng? Ta' enga' kalambâ'. Sapa rowa mon bânnè engko', toppes pon. Lobâr, haba'an mansura. Haba'an mansura. Dhâddhi padâ bân abu tambu angèn, lobâr sadhâkana ghânèka. Mon èocèng. Mon ta' èocèng, enten mon ghun èsebbhut. Malè can ghulâ mangkèn mon orèng asadhâka ka masjid, sebbhut orèng laèn malè nèro. Ta' osa ngoca' hamba Allah jâ. Bâdâ sombhângan dâri hamba Allah 10 juta. Ta' osa sè nèka, ta'. Jâ' rèng pagghun ghuru sè ngèdhing hamba Allah pagghun aghedhek atèna ghuru. Angoca', engko' ro. Yah! Ala padâ bhâi. Mangkèn hamba Allah. Wah, akolpat la. Empon, empon, empon. Ta' osa ongghâ ka attas, soro ongghâ ka attas bân buk. Lah, kèyan soro ongghâ. Lah, marèna la mon ongghâ. Èkolpat. Haba'an mansura. Padâ bân abu tambu angèn, wah, ngabbher ongghâ. Bâk mandhi kèya ghulâ rèken. Iyâ, mon ta' matè aghâjâ, Ka', wala, wala. Iyâ, sala la lesso, paghi ta' aghâjâ, sè. Oke, gini, Ka', Bang. Dhâddhi, mon ghun sebbhut, ndak masalah. Yâ, torèn. Sayyidina Abu Bakar nyebbhut, Sayyidina Umar nyebbhut. Abdhina sadhâjâ, abdhina saparo, kan nyebbhut. Nèng bânnya'an orèng sana. Ndak masalah. Ndak masalah. Dhâggi' bâ sebbhut. Siturahman 2 juta. Wah, orèng mah noro'. Wah, Siturahman 2 juta, marèn kok bherri'na 3 juta. Yah. Kan lebur, ghi, mon jung-jungan dâ' iyâ, lekkas marè masjiddhâ. Aduh, nèser ka sè rajâ siaran è jhâlân. Pola bâdâ motor sè dâri bârâ'. Ternyata, wah, labângnga ta' èbukka', anu, no, kacana. Bukka' ra, kana'. Jhâ' motor orèng, kacana orèng, ta' èbukka', èghighiri. Ta' apa can saberri'na. Mon bul-ngambul ma' nyarè sombhângan. Sala dhâng-kadhâng bhâi kennengnga è tengnga, pas sambi negghu' kaju, wah, nèng dâ' iyâ. Pola. Aro binè mènta rèng binè ta' sombhângan, arampok ro, tè. Lu jhâ' ngangghuy kaju lanjhâng dâ' iyâ, pas ghi' bâdâ bhendherân, pas bâdâ iyâ, oh, gitu. Abâ' aro, wah, iyâ, can ghulâ. Bâdâ tatakraman sala mènta. Bhender napa enten? Sala mènta paghi' ngangghuy bhendherâ sè cè' lanjhâng ora wah nèng dâ' iyâ. Apa arampok ro, tè? Sala mengganggu kenyamanan anu, wah, pengendara. Nah. Mènabi bâdâ, nèng dâ' iyâ bhâi nèng iyâ, mènabi bâdâ. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Yâ, mon ngènjhât la bâjâna bâdâ, bâdâ. Bhender. Mon ghulâ ta' aberri', pèttong molod ta' aberri' ghulâ. Mon dulâ pas sampè' dulâ ngangghuy kaju ro ghulâ, yâ. Wah, arè arapa arè tang ghulâ? Arajâ sakèng anu, ngèrèng para tarètan mènabi bâdâ sè libur. Alhamdulillah, ghi' ta' ponapa ngèrèng salamet. Bhâsana rowa lebur, arowa abâli polè, aberri'. Polana ta' èbukka'è kacana ghighir. Jâ' sapa tokang siar rowa? Mon ta' patè sopan, jâ' penyiar lagi, Mas. Èngghi. Dhân ta' langkong nyo'on sapora. Din, pong-pong bâdâ kalèbun jârèya. Mellè ètegghur bân kalèbun. Bâh, ènte' lho, sala mengganggu anu. Anèka mon pas kabbhi mènten nèka nèng, bilâ sè dâpa'? Mon pas sambina ghu'-thong-pentthong kabbhi. Jhâ' molaè dâri Bhângkalan, pon, Bu. Nganu' sakonyè', nèka nganu' è Sampang bâdâ, Mekkasân bâdâ, anu bâdâ. Kanjân bânnya' mangkèn è Bâto Sombhungan. Anèka mon pas kabbhi ghu'-thong-pentthong. Bilâ sè dâpa' ka tempat tojjhuwân? Ngerrem malolo. Wah, è tengnga'an èberri' drim. Kan bâdâ drim rajâ. Bâdâ tadâ'? Saporana, ghulâ tèghâl, ghulâ ta' dus-todusa, ghulâ matora. Karena memang itu keluhan dari para pengendara. Lerres. Coba sampèyan pasopan, ngèrèng pola mè' bâdâ. Enten aberri'. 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 Sè cè' sèpa'na sampèyan, cantèng rèya entar è jhâjhina, ro. È dhisana sampèyan, ghuru. Jhâjhina, "Marè, Ji, marè, marè, Ji, marè, Ji. Marè, Ji, todus, Ji, jhâ' mènta lorong malolo, Ji, marè, Ji." Anu, sè bâgiyân di pabrik roko' napa, mara kana', mara kana'. Todus, nah. Wah, èsinggung bân Kè Musleh. Mara, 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 mara. Ta' iyâ Kè Musleh, ro. Nyinggung. Iyâ, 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 èsangghu ta' palambâ' rèng dinna' ngarang. 10 juta. Iyâ. Lekkas marè rèya. Iyâ, wah, jân ngètek. Pas ngoca', anu, ro, sè ngambâ' nèng iyâ, ro, alhamdulillah, bânnya' ollèna. Alhamdulillah, iyâ. Ta' sama kalowar rèng dinna' jâ' la. Aduh, jâ' iyâ, ra. Èngghi. On, lastarè. Mayu sè molèya. Sè terakhir, bâdâ sè hebatan polè. "Wa rafa'a darajatahum ila a'la darajatin fil jannah." Aduh, "litaqarra ainuhu bihim." Gara-gara lakona bângaseppon bhuju'un panèka, pas na' poto nèka patèngghi dârâjhâddhâ sareng Allah, kapatèngghi palèng tèngghi dârâjhâddhâ nèng è sowarghâ. Anapa? Rèng seppona bângaseppona panèka bhuju'un mellè bhunga ngabâs na' potona bâdâ è sowarghâ. Amin. Lha, sanapa mennit? Bâdâ è dinna', jadi kan bâdâ, ya, jam. Lha, bâdâ. Hah? Iyâ, sajjhâm la. Bânnya' rè, ta' cocok modâ rè. Alhamdulillah. Tebbhu polè marè. Alhamdulillah. Binè'an. Alhamdulillah, yo, sampèyan èbentuk pangajiân umum mongghu. Èumummaghi ngara ma' entar bentuk. Entar. Dhâddhi, ka'dinto. Mangkana Nabbhi Ibrahim panèka para rabu dhâddhi orèng seppo sè barokah gara-gara du'aan malolo. Molaè ghi' dhimèn, "Rabbi habli minas shalihin." Parèngè na' poto sè soleh, parèngè na' poto sè soleh. Sanèka. Dhâddhi, sampèyan jhâ' bâng-tobâng mènta nèka. Insyaallah, bângaseppona mangkèn panèka sè èsadhâkaè, insyaallah salamet, salamet. Insyaallah. Anapa? Ghulâ ngangghuy qiyas aulawi. Qiyas aulawi. Mon rèya la dâ' iyâ, apa polè rèya? Qiyas aulawinya. Habib Salim Asy-Syatiri, Sultanul Ulama fi zamani, adhâbu, "Mon orèng ka'dinto nè, Sentol Lao', ghi. Rèng Sentol Lao' nèka, pas nemmonè dhuri è jhâlân, pas èbuwâng bân sampèyan èpajhâu, otabâ pas èpotel bân sampèyan, tako' nyeddhing, nyocco' ka sokona orèng, pas sampèyan pas ngoca', 'Ghi' bhuru abdhina sè mowang dhuri è jhâlân.'" Tarèma'aghi, ya Allah, ghânjhârânna padâpa'aghi ka embu' sè ampon sobung omor. Pasalamettaghi. Ghuru cè' pon langsung salamet neng lem kobhur. Ghânèka dhuri. Nèka berkat. Kan qiyas aulawi nyamana. Mon ghanduri bhâi masalamet, apa polè bâ berkat. Hah? Ghânèka kan berarti menolak bâlâi aberri' manfaat ka orèng laèn. Betul? Mangkèn nèka sampèyan, tuan rumah aberri' manfaat ka sampèyan. Kèng niat ngaholè para bângaseppona. Salamet. Salamet. Alhamdulillah, jhâ' kabbhi. Tè pucuk, aèng mèrka sèpa' cellep. Ghulâ ongghu aghâbâyâ ghu-lagghu ghulâ. Komikil. Bâdâ kobâsa kèya, kobâsa bâdâ ta' kèya. Ghulâ ghu-lagghu aghâbâyâ komikil. Gres-gres. Oh. Jhâ' cellep. Aduh, ya Allah. Seger, nyaman, ta' iyâ? Nyaman. La ta' osa berri', anu, nyama, ola berri' fotona ghulâ. Ajhuwâl foto. Foto sè ngèsrèngè, anu, biyasana bâdâ, ya. Ghulâ senneng pesantren andi' badan usaha, mangkèn senneng, Bu. Ajunan pesantren-pesantren andi' badan usaha. Dâr andi' badan usaha. Dâ' budina pesantren kodhu soghi, pon. Polana wali murid, wali santrina padâ bân orèng binè' mon lè-mellè ghâruwa, ta' nangko'. Mon bâdâ soso' korang ghâridhu, mon bâdâ soso' lebbi ta' ngèrèngèr. Bâdâ bantuan untuk anak-anak sekolah di bawah umur sekian-sekian, otabâ umur sekian. Ghuru mon ta' mèlo ghâridhu. Ghuru nyamana soso' korang. Kèng coba pas na'-kana' nèka morèd berri' penghargaan, berri' napa, berri' napa, berri' napa. Ghuru ta' kèra ghâridhu, ten. Soso' lebbi. Mangkèn sanèka wali murid nèka. Dâ' kong sakalangkong ma' bisa, yu. Ko' ma' ta' dep-eddep ongghu. Dâ' kong sakalangkong wali santri mangkèn. Apa yang kita berikan kepada anak-anak mereka? Dâ' kong sakalangkong. Kèng mon bâdâ sala sakonè' padâ bân soso' korang, ghâridhu. Mangkèn nèka. Dhâddhi mon pesantren ta' soghi mangkèn. Oh, ghâlâlâs mangkèn. Mènta ka wali murid. Wuh! Dhâddhi saalam, ghi. Mon sakola sè dâ' polè sè kacaca. Sombhângan. Padahal ghun mènta sombhângan du kalè. Lho, nèka para rabu. Duh, ta' onèng mungkin. Lho, dâpa' pon ka zamanna. Ibâdâ remma. Padâ bân zamanna ta-katè karowa. Lato-lato. Ibâdâ remma. Jhâ' mangkè ta' èbâghi mangkè namanya. Amaèn, pon. Tak-kathèk, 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 tak-kathèk. Jhâ' mangkè sè towa tak-kathèk, tak-kathèk, tak-kathèk. Coba nyarè anu, ghuru, gas. Okoran 5 kiloan rowa. Tak-kathèk, tak-kathèk. Molaè leddhum, ya. Kèng ghulâ ngala' manfaatta, ghulâ sokkor lato-lato dhâddhi. Anapa? Na'-kana' bânnya' kaloppaè ka HP, Pak. Gara-gara lato-lato. Ngala' manfaat bhâi. Oh, ini maksudnya Allah, insyaallah, can ghulâ. Dek, dek, jhâ' santrè mondhuk è compo' panèka maèn kabbhi, ya Allah, can ghulâ. Ya, mangkè ghulâ terro amaèn kèng todus. Lebur, Pak, tao, can ghulâ. Mangkè mon lambâ' ghulâ ghi' kènè' ghuru tak-kathèk sanèka nèka, ghi' ghun maèn è bâbâ malolo, mangkè tas bâbâ pon na'-kana'. Lebur, èlomba'aghi mangkèn. Kalèbun ta' nangghâ, Bun. Ayo, Bun, ayo, Bun, nangghâ, Bun. Mèlè ambu maèn HP, Bun. Mèlè ambu maèn HP. Berri' hadiah, Bun. Jhâ' apa nè? Hah? Wah. Amaèn tak-kathèk, tak-kathèk, bellina hadiah HP. Ma' ambu HP, bellina HP. Ta' èdhep kèya ra'yat rèya. Nah, tak-kathèk, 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 tak-kathèk. Tèmbhâng in-maènan sè haram rowa, apa rowa? Boneka jepit rowa. Rowa haram, ghi? Ambuwi. Capit sadhâjâ. Haram, rowa. Gharar. Bân ghuru bâdâ maisir, qimar, ghuru. Bâdâ judina. Majar-majar tangannya. Saya ingat. Sudah diputus di PC-PC NU. Bahwa itu adalah hukumnya haram. Ennaè, ennaè, la. Ajhuwâl thak-kathèk, bi. Mon thak-kathèk halal. Jhuwâl thak-kathèk, tok, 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 tok. Sampèyan. Amrè ghâdhâ ino, tok, tok, tok. Bu, mayu, Bu, mana maèn thak-kathèk? Mana maèn latto-latto, Bu, lebur. Engko, ghulâ maèn lagi. Ayo, kan apa dikè mon aghâbây anu. Coba lè ka kalèbun padikè, soro bâdâ lomba thak-kathèk, thak-kathèk, thak-kathèk. Jurina Musleh, wah. Bâdâ, torè, bâdâ remma, mayu. Jhâ' rèng jhât nemmo sè, ma. Èngghi, napa bhunten? Perkembangan zaman ndak bisa ètambâ, Pak. Ta' bisa. Mon bilân orèng andi' mobil kan ghâghâ, mon mangkèn mobil ta' ghâghâ, mon ta' montor ta' ghâghâ, kebutuhan la. Orèng andi' para' andi' kabbhi mangkèn. Dhâddhi ghu'-lagghu' nè ana' sampèyan 20, 30 taon aghi' mon ngonjhâng pangajiân, bânnè enga' Kè Musleh ghi' buru. Mon Kè Musleh, rabu Kè Musleh. Kan dâ' iyâ tanang. Rabu Kè Musleh. Ghu'-lagghu' sampèyan mon rabu. Adhu, kèyaè rabu. Dâ' iyâ. Dâri attas, pon. Abhâjâ helikopter, tè. Mbak, ente' gitu. Ente'. Iyâ, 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 rèng ghulâ neng-neng padikè malon. Marè dingngaghi. Raffi Ahmad rowa andi' pesawat, dah. Èngghi. Èngghi. Pak Said, Pak Said. Cuma kan andi' pesawat, rowa. Bânnya' rèng andi' pesawat, rowa. Mangkèn ghu'-lagghu' rèng ka'dinto, rèng Sèttong Laot. Andi' ghu'-lagghu'. 20, 30 taon aghi', otabâ 50 taon aghi'. Empo jhâ' patè sampèyan, ghâllu. Sambi tè'-dâttè' jârèya. Dhâddhi sampèyan mon la omor 50, mangkèn waghi' nantè' 50 taon aghi', 100, Pak. Kèng mon ghulâ ta' endâ', jhâng-lanjhâng omor ghâllu. Mon matè tadâ' rèng nangès, Pak. Omor 200, wah, matè. Kè Musleh tadâ' omor. Oh, jhâ' la towa kadhâ' rowa la towa. Pas sapa sè nangès kan ta' lebur, kè. Padâ arghâna sakalè. Mon 70, 80, ghi' bâdâ rèng ngejjhit. "Ya, ya Allah." Iyâ, tara. Bâdâ dâ', kodhu bâdâ dâ'. Oh, mbak omor 200. Entar lebur, entar. Jhâ' la kancana kabbhi, pon. Jhâ' la kompoyya matè, ma' ghi' la odi' malolo. Ghi, bhender, ghi. Yâ, ghu'-lagghu' sanèka. Kèyaè rabu. Sampèyan toman ngèdhing è Madhurâ bâdâ ring road, jhâ' ghun mangkèn. Ring road, jhâlân anu, ro, mamotar nga' nèka, para' padâ bân jhâlân tol. Sampèyan bâdâ, pon, sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, è Sampang. Ampon bâdâ ring road, marè ngettol. Bâh, perkembangan zaman santa', kè. Ngettol marèna, dâ. Tèmbhâng banjir malolo è bâbâ rowa. Bâttas, wah, dâ' iyâ. Pintu tol, Sèttong Laot, dâ' iyâ. Nah, tana rè wah èbelli bân pamarènta. Wuh, wuh, ghâjâ' soghi. Palèng dinna' soghi. Ollè motor. Ollè motor, ollèna juwâl ghânèka ka tana ka pamarènta. Jhâ' rèng ollè miliaran, ollè motor, Pak. Lè 3 taon motor juwâl polè. Jhâ' la tadâ'. Ganas perkembangan zaman. Kan iku. Al-waqtu kas-sayf, kan iku. Waktu itu bagaikan pedang. Fa illam taqta'hu qata'aka. Nah, jadi mon ta' dhuli peddhâng bân, bâ'na sè peddhâng bân bâkto jârèya. Lekkas bâktona. Jhâ' nèka sampèyan temmo omor 60, kan. Omor 70, yâ. Cè' ghun ri'-bâri'na sè amaèn tana è kemmè èghâbây jhân-jhâjhânan ghâruwa. Yâ, la mosèm lattu-lattu. Pon, marè, pon, ambu, kaulâ ghi' konjhângnga polè. Oh, ngono. Ella, kè, ella. Mon cè' ta' tarèmana torè ghântèng. Ayo, ayo, yo, maèn, yo, maèn, yo. Molè, mèyan, mayu, Ka', mon mellèya, anu, thak-kathèk, lo. Sè lakè' bang ngoca', tèmbhâng mellè ta' ngothèk tèka-tèka dhibi' gitu. Aduh, ya Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga ombak tidak tinggi. Ini ngètèk nih si mulia nih. Ombak mangkèn dengan tang panyapa. Oh, èngghi. Ombak angin mangkèn ta' patè bersahabat. Mungkin alam sudah mulai bosan. Iya. Ada Ebiet G. Ade itu ya. Alam sudah mulai bosan. Bosan kan alam ngabâs kabâdâ'ân, bosan, cermet alam nè. Mangghân lepas dhuli èsoltok dhiyâ. Lekkas matè. Èngghi. Ampon, tar ghi' mat salamet kabbhi. Saka'dinto pamator, korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Langsung du'a, ghi. Bhunten sè asal. Apa? Jhâ' sè korupsi, jhâ' lawan. Abâ' è sèngko' ta' patè moka sapa ngarako. Bâdâ petugas sè bânnè kaulâ asal. Kè Muallim ghânèka bânnè. Bânnya' ngomong pola. Ya, pidato bagi, anu, ta' bisa Kè Muallim aku. Apa mala pola. Bâh, ta' rèng seppo sè rèng seppo kan sè malè, kennengnga-kennengngè, lakona-lakonè, jhâlâna-jhâlânè rowa. Ghulâ ta' ola pidato, beliau jhât rèng sè seppo soro adu'a. Bâh, engko' ghi' adu'a, padâ remma'. Mon ta' nyèmpa roppo terop rè. Jhâ' iyâ ghulâ, makè terop ta' endâ' ka ghulâ. Ghulâ pidato asèngkap ghânèka. Arè marèn mon Kè Muallim adu'a, toto polè arè marèn. Enten, enten. Anu, buktèyaghi marèn. Nah, enten Kè Muallim, palang Kè Muslim. Pon saka'dinto pamator. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.